Hai guys, welcome back to my YouTube channel. So di video kali ini aku bakalan buat video tentang squishy haul. Ini squishy haulnya ada 5 dan ini tuh kayak aku nanti nunjukin kayak urut gitu. Misalnya satu aku beli apa. Ini tuh bener-bener urut. Kayak misalnya kalau nggak kayak yang jelek duluan, yang bagus nanti terakhir, nggak kayak gitu. Ini tuh urut belinya ya. So jangan lupa like dulu and subscribe dulu di bawah. So without further ado, let's get started. Jadi ini tuh udah aku kumpulin, kelihatan. So kita buka dulu dari kreseknya atau kantong plastik. Jadi yang pertama aku beli itu ada anjing squishy. Itu mungkin sebagian udah ada yang tahu squishy ini. Sorry ada selotip. Menurut kalian aku bagus apa ngeganggu kalau pakai selotip ini? Komen di bawah. Ini tuh aku beli yang warna coklat. Ini tuh mini ya. Next nomor 2, ini urut yang kedua. Aku beli Jumbo Panda Ban. Ini yang laki-laki melet. Biasanya tuh yang laki-laki melet tuh emang seru ya guys. Aku suka banget sama squishy ini. Next itu aku ada squishy ini. Itu tuh tadi belum ada packagingnya ya. Ini aku ada soft cream. Ini packagingnya di sini. Karena ini tuh aku beli tuh waktunya udah beda-beda, nggak barengan gitu. Ini packagingnya. Ini tuh my first squishy galaxy. Galaksinya juga cakep, ini ungu, biru muda sama biru. Aku lebih suka warna galaksi yang kayak gini daripada ada pinknya. Next itu aku beli mini flash ban, ini small ban, apa itulah namanya. Ini yang terakhir tuh emang urutannya emang spesial banget. Jadi ada ini tuh keluarannya baru dari, nggak mau kasih tahu dulu guys, surprise. Tuh dua, tadam, ini tuh creamy candy rainbow yummy bear toast. Ini mungkin makanannya yummy bear kali ya. Ini tuh keluaran barunya ya, creamy candy. Iya kayaknya keluaran barunya. Ini acrylic tag-nya. Terus ini ada yang kayak buat tempat HP-nya gitu, buat dicantolin ke HP. Terus ada tag-nya. Ini tuh brandnya dari Punimaru sama Creamy Candy. Oh ya, waktu itu ada licensingnya guys. Mana ya? Nah ini licensingnya. Ini di sini nih. Nah, pokoknya di sinilah. Ada tulisan Creamy Candy. Cek Creamy Candy. So kita squish. Oh ya, by the way, ini tuh aku ini aku beli dari Squishy Station. Ini kalau nggak percaya, ini ada plastiknya. Aku cuma beli di Squishy Station cuma satu. Ini IG-nya. Sama ini ada lain. Oke. Di situ tuh murah-murah, dan ini tuh plastiknya bukan ori dari Cream Candy. Udah waktu aku beli ori, tapi plastiknya aku ganti. Ini tuh squishy-nya ori ya guys. Yang tadi aku omongin tuh plastiknya. Dan ini tuh rainbow tapi nggak ada warna merah dan nggak ada warna hijau, tapi tetap masuk rainbow. Aku suka banget sama ini.
Dan dia tuh warnanya ungu, biru, kuning. Itu ada sprinklesnya, tapi sprinklesnya tuh kayak cuman dicat doang, jadi kayak nggak jatuh. Lucu banget mukanya. Ini belakangnya ada tulisan Yummy Bears sama Yummy Toast. Pokoknya inilah. Ini tuh tekstur banget ya. Oke, kita buka. Ini tuh bisa dibuka ya, karena ini bukan ori dari Creamy Candy-nya. Ini plastiknya bisa dibuka, dan ini squishy-nya bener-bener soft. Tapi ini tuh kayak udah ada defect. Aku beli emang belum defect, terus aku mau keluarin dari plastik orinya, terus ini kayak itu ketarik gitu. Dikit banget. Wanginya enak banget guys, kayak melon gitu. Aku recommended banget kalian untuk beli ini. Harganya tuh 245.000. Lumayan murah, tapi ini nggak murah dan nggak mahal. Jadi kayak sedang gitu. Karena 200. Oke guys, bye. Thanks for watching. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye. Ini tuh bener-bener squishy baru aku ya. Pasti kalian belum pernah lihat kan? Aku punya squishy ini, dan ini, dan yang lain tadi. Bye guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Komen selotip kayak gini cakep atau enggak ya, atau mengganggu kalian. Bye guys.